Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 3, Amazulu 0. I'm joined by Usim Tembile. Steve, Chef. Anyapila puto. Namdimnandi Steve. Anyabona bo fresh vanda. Steve. Steve ndizima 5 straight wins indoda. Steve. Social presidential na. Mangikhambise kancinci Steve qho kanti kule show ufuneke ndibaleni ba educate. iKaizer Chiefs was formed 1969. Sure. I-players kwi-Pirates zazingabhatalekanga. Xa ziyotoyitoya ziyokhalaza ku-management kwafanele ukuba ziyaxoshwa. uKaizer kayibuyile for pre-season from e-America. I-players ayokhala kuye. uKaizer wayengafuna uyiform i-Chiefs because wayeyithanda i-Pirates. So wazama uyonegotiate ecenge management ye-Pirates, but management ye-Pirates abavisisana. So uKaizer waform i-Chiefs officially yafonywa 7 January 1970. So uKaizer wathi no masingalwi nabo. Yebo thina masibe humble, sibe ngabafana bokutholana uxolo, sibe ziglamour boys. Sohluke kubo, sibe humble, sibe bahle, sibonakala so nathi as a fans eChiefs masilandele ichairman yethu. So that's why indinje Steve. And ndingalwi mina namabhakaniya because it's not in our DNA yokulwa. So masingene egemini Steve ne. Ndiyawuthanda unika credit uAdi Islam wadu. I think iyona coach endacho safe ba ijob yakhe safe. Even if angangu number 2 ezinye coaches asikho sure. Yena even today uyilungisile mistake yakhe biyenzeke against Richards Bay. Because Richards Bay ibichita nge-wingers. I-wingers ayi bezingabuyi because iyayazi uHotto noSibelebele bayanyuka. So today ndibone uMasindi namthatshela edlala as a 6, uMakhawula edlala phambili. But bendi-confused iqala because uMakhawula is supposed to be the one ohlala deep. But ke undambona because uZwane ebezame uchita ngeza wingers. But uMasindi is very good at recovering. Recoverisha awin ibhola. So ebez assist as a center backs zingabi exposed because in all the Pirates uyibambe mele ube ne wingers ochita ngazi because uSibelebele ne left back whether uNdaba kwa uHotto bayathanda unyuka of which what udile kahle nalona. And I also before ndingene kahle egemini uNcoma i-conditioning coach ye-Pirates uGoldish lamjita wase-Tunisia. I-players e-Pirates zifit engekho fit ezingekho fit which means he's got a problem with discipline outside the pitch ngendlela nezinye izinto Steve. So and also Steve bazanibulala nje kanithetha ngombule. Because idlalile namhlanje Master Chef. Ingene yadlala namhlanje and into enikuthanda ngayo noTito bayazi avela, bayayifuna ibhola, abakho afraid. And benibona uTito ba uyayifuna iDerby Steve because uyamazi uTito ngumuntu we-big games. But the only thing endifuna kubo they must work only kwi-condition yabo. Because italente banayo uTito noMbule italente banayo even kwi-SuperSport uMbule was ahead of uMokoena but through hard work uMokoena overcome uMbule. So I need uMbule asebenze hard. I remember there was a year 2007 and 8 there was a player if abantu basayikhumbula uGalt Skalvik. uSkalvik was overweight ene problem ne weight. iChiefs ifuna umrate off kukumnyumama waye-conditioning coach yeChiefs ekuthiwa nguElsa Storm wasebenza noSkalvik for 6 months omlungisa i-condition because i-nutrition Steve kuthiwa i-invisible training. It's a part of a training. Because i-players they don't have enough time now ukujima because i-games isondele after 2 days after 3 days there is a game. So if i-nutrition uyibambe kahle you will recover faster. If ufit ebaleni you move faster uyakwazi uqala irun uyiqede because so I would like uMbule noTito basebenze only kwindaba ye weight
maybe ne-attitude yabo but ke manisuke kubo because amabhakaniya abafuni abafuni kuhlalwe also ndiyamvuyela uMbuthuma sithi isiXhosa umuntu akalahlwa sithipho benimincile ngakorani kodwa ningikhumbuza uGabuza wakhe wakhulula ijezi wayigibisela kwifence ndithrosa ifingers angenzi loo nto but amabhakaniya sithipho yona team edlalayo. If you want to see i-team edlala e-South African football, i-Pirates has been playing like this for years ngesikhathi sika-Constantine Papik kusayithiwa i-happy people even ungazilista zonke i-coaches, so i-Pirates never lose i-identity yayo but ndiyayivuyela i-Pirates and also kasendiyivala sithipho ingasi i-Pirates ipushe i-league ye down to the wire. I remember I think 15 years ago kusengu-SABC 1 i-game ufumaniseka uba ishare 10 minutes kungekho ma-channel amaninzi i-league i-plane izule. I want that. I want i-Pirates ipushe and also uBetway I'm also unobuhappy because zontathu iiteam ezinkulu they are performing. It's what we want before sibe zii-fans zezi team zethu mele sibe zii-fans zebhola because i-league the more iba competitive the more i-South Africa iphucuka izinto the more i-attractor i-scouters ne-economy everything. I don't want to go deeper so i-Pirates mna ndayivuyela andilile la khosi ndihlala ndisitsho step andilile lifune asibonge Steve. Thank you very much. Thank you. Asibongele amadawana Steve anzima kakhulu amadawana Steve. Uzubuda kule game. Nakanjani Steve nakanjani siyabulela. Thank you very much.